Neupeugah lé Allah lam Quran, manakala ureuëng-ureuëng kafé, jén-jén kafé, óh watée ka trok lam kubu, trok uroe kiamat, lé manusia nyang ka tamong lam kubu singoh uroe kiamat geupeuteubiet lé Allah Taala mandum, mandum tajak keudeh. Mereka melihat azab yang sebenarnya. Apui raya inoe donya tangieng mantong beu-o teuseuuem. Boto nipajoh meunyo raya hu. Apalagi apui nuraka. Nyang memang dasar apui mandum ideh bak nuraka. Nyoe nyang na inoe lam donya nyoe kon apui nuraka. Man geupeugah saboh persen ka geupeutreun keunoe ka geupuwoe bak thot apui nyan. Soe peugah biya ka geupuwoe bak thot, lam kitab geutuléh ka geupuwoe bak thot lam kitab dakée. Barô jih nyang lakée apui bacut ngon magun, Nabi Allah Adam. Karena Nabi Adam ban trok keunoe donya, 40 uroe, 40 malam, beliau tidak makan apa-apa. Pakon hana geupajoh makanan lé Nabi Adam inoe lam donya? Nyan ban-ban trok keunoe donya. Ha, neupeuhijrah lé Allah Taala dari syeuruga keunoe donya ngat na geutanyoe. Meunan adat tabiat neupeugah lé Allah. Nabi Adam 40 uroe hana geupajoh makanan. Pakon hana neupajoh? Ha, ék neu. Peue nyang neupajoh hana rasa. Neumeungeuluh Nabi Adam. Neutanyong bak Allah, "Ya Allah, lôn hana ék lôn theun deuk lé, ya Allah. Paki cara lôn nyoe? Peue treuk nyang lôn pajoh hana meunyum bak babah lôn. Pakon, ya Allah, beda that makanan inoe deungon makanan nyang na dalam syeuruga?" Neujaweueb lé Allah Taala, "Adam, memang beda. Lam syeuruga makanan ka taseudia siap makan. Dan nikmatnya selalu ada. Dan dia itu berbeda, makin lama makin sempurna. Hai Adam, nyan donya. I donya hana sapeue na. Ata nyang na dalam donya, meunyo itu'oh peulaku lé aneuk cucoe gata singoh, nyan keuh nyan modal jih untuk direumpok singoh ideh dalam syeuruga. Artinya segala jenis nyang na dalam dunia, namanya kadang na dalam syeuruga. Tapi di donya cuma nama, hakikat nyang na ideh dalam syeuruga." Neutanyong lé Nabi Adam, "Man kiban cara lôn, ya Allah? Peue treuk lôn pajoh, ya Allah? Lôn nyoe hana lôn teupeue pajoh. Ha. Kiban cara lôn nyoe? Ék mungken jeuet lôn makanan, lôn pajoh makanan nyan?" Ha. Neujaweueb lé Allah Taala, "Adam, meunyo peureulée makanan ngon na rasa ka tagun." "Ngon peue lôn tagun, ya Allah?" "Ha, hana sapeue na sajan lôn." "Ha, ngon peue lôn tagun?" "Ngon apui." "Pat apui nyan, ya Allah?" "Neukirém teubiet." Neulakée lé malaikat Jibril. Ha, watée Nabi Adam neupeugah haba ngon Jibril, ha, neuyue treun lé Allah, neuyue meureumpok ngon Nabi Adam, neupeugah lé Nabi Adam, "Jibril, neubantu lôn." "Peue?" "Lôn peureulée apui beu, hana ngon lôn magun." Neupeugah lé Allah Taala, "Ngat na rasa makanan nyang lôn pajoh, neuyue tagun." Nyang ka jeuet keu mandum ureuëng tagun makanan. Na meudeh ka tapajoh breueh aju. Cok ju breueh di blang, cok padé, teutôp, óh watée ka jeuet keu breueh, tamuek aju. Man trok lam pruet kan gombang geuroi. Hana mangat. Eungkot i laôt, keupeue tagun, payah beukeunong apui lé, barô mangat. Barô teurasa bak lidah geutanyoe. Karena makhluk paling leumah nyang geupeugét lé Allah. Sampai dengan kapan pun tidak akan pernah sempurna. Nyan keuh manusia.